wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó buliyóre. Yíantu uggúa Mog bagi marha Mogor media eriya. Iskrinor maze dehó diya tarik, 1 tarik 5 mas 2025. Eçé zibá Moni hóbor hoór Rohingyare Bengali, Bengali hoiyóre de asé hámica hoó de hingsa garat goríba. E media Mog bagi marha Mogor media eriya. Eçé hoó de Sinar Communist Partyr gaonsa ókkol Bangladecót zaiyóre Dhakar maze uggúa ítara Bangladecór Jamaat Islam loiyóre boithók goijjé de héçe Rohingyare ekkán aleda alek goríyóre azadir sáñte Rohingya soli firi fare fán ekkán TNA banai dibolla ziyán ekkán tará miting goijjé de héçe tará hoiyé hotá yían. Hotá híyanor bóle militari hókumote kéngkua goré, kéngkua mani inkar goré, hoódde. Hotá buzóne, militari hókumote híyanore no mane. Eén hoiyére hoiyé de eriya. Aró Jamaati Islamor babote ekkana bót diyóre hoiyé uwá. E hale, zibá beçi dáiye goi, híbar mukabelar maze buçottí ail, buço ziti no fare, no fariyóre de asé, no mati aiccíl, yá de asé, amotto Doktor Yunus de asé, Insan asé, yá uçí aiyó de asé, tará amotto uitará uçí aiccé. Wagaira wagaira hodin tesar ere hotá hoódde Jamaat Islamore, e Moni íbaye. Baral, Sinor de asé zibá Communist Partyr gaonsa ókkol Dhakar maze zaiyóre miting goijjé, Bangladecór Jamaat Islamor gaonsa ókkol loiyóre Rohingyare ekkán alida ekkán TNA banai don, Rohingya azadir sáñte soli firi fare fán. Eén hoiyóre ziyán hotábattá hoiyé, híyanore bóle militari ókkole inkar goré, militari ókkole no mane, kéngkua goré hoódde. Te no manibo, kiyólla no manibo te hoóbar né? Militarir fúañti kursir maze boói roiyé de héçe de asé, Mogor de asé, januar ókkol asé, hás gorí e Moingga, goru dhaktor e Moingga de goru dhaktor e Cingga. Iín óilde Mog ókkol. Ar de asé Min Aung Hlaingor beçi yó Mog, aikkaippa Moni bekkúne zano de hotá. Toi Moge Borma hókumotore hái felaiyé. Ítara dhoóñr dhoóñr kursi ókkol loiyóre ítara bes bodoli Borma kuwalai, Borma kuwalai zen Israile dóilla. Israile 1952 maze Filistinor maze keéngorí dakél óiye ítara zará istori ba foijjó fúinno ítara hoói faro. 1952 maze Israil zendilla gorí Filistinor maze góli gorí de asé, aijja só, Filistinor hálot hondilla goijjé. Nafsar torika íba loi, ei Mog ókkole Bangladecóttu, Indiattú, Nepalottú, onti, onti, onti de asé tará, Arkanor héndi hé bóli, Mogor giya accíl hísabe, militari hókumot faiyóre ítara de asé, militari hókumotor andare, Mog ókkol baáttu góli góli ítara hoçé giyói, góli óre ítara dairek kiyólla ítara fora liká baár ítara azadir sáñte soli faijjé hísabe ítara fonná fori faijjé, ítara kabil, ítara elóm foijjé. Ítara de asé dairek hoçé giyói parliamentor maze, Bormar fúañti de asé Borma kuwalaiyóre parliamentot góilloi. Ítara Naypyidaw maze góilloi. Tóile eçé Mog de asé ehón hók Borma nam, Bormar dec de. Moge Bormare hái felaiyé. Eçé beci Mog ókkol ítara bes bodoli óre, ítara asól maze Mog, Borma kuwalai, oinno gom kuwalai, tará zodi bugdi dórmo hísabe, sokol surote dhoilla hísabe, ítara de asé eçé Bormare hái felaiyé. Te zendilla sobut dahá foredde óile Doktor e Moingga. Ebbere Bangladecór de asé Bandorbonor foidaici Mog. Foidaici Bangladecór Mog e Bandorbonor e Doktor e Moingga. Zendilla aró házar zon asé. Tóile Doktor e Cingga tará, Doktor e Moingga, goru dhaktor tará zeto maze parliamentor maze Min Aung Hlaingor maze boói roiyé. Ére ítara honódino Rohingyare Rohingya hoi maniyóre de asé, kobul no goríbo. Ar Rohingyare de asé ziyán Sinai de asé, Bangladecór Jamaat Islam loi miliyóre de asé, ekkán aleda TNA banai dibolla hoór, yían óito no dibo. Aññí dekí de. Militari honódino kobul no goríbo. Há, ekkán rasta asé. Rohingyar héçe attú zodi Jamaat Islam tiyai di, ítara zodi doro gorí, sokto gorí tiyaile, hé, onti Sinaiyo de asé tiyaile, Sinar fúañti Pakistan asé, saiyó abbara. Sinar fúañti Pakistan asé. Bout báinde zane, ar kissú báinde no zane. Sinar fúañti fulli ful sáñt asé Pakistan. Pakistan inti edda hottú Rohingyar ikká no matileyó, ar edda hottú Sin loi milaiya. Hotá buzón né? Indiyare geñi zibi dibolla Pakistan enti 24 gonta ar 24 insa ítara mojud. Buzón né? Tóile Sinor e farottú Pakistan asé. Tóile Sin loi adde Pakistan loi ar Jamaate Islam loi zodi kucíc goré de óile, Moge Bormaye no mani no faribó. Kiyólla, ar dhákottu Amerikaye Indiyare hátot loi, Bangladecor armire hátot loi, Arkanore de asé Mogor hátot tuli di, Bormattú hári loi de asé Mogor dec banai diyóre de asé, ziyán goittó sar, yián mosola yián tuáñra hóraf. Buzón né? Min Aung Hlaing zodi Rohingya, Rohingyare zodi Sinaye hoódde, Jamaat Islame hoódde endilla zodi no gorédde óile, ar dhákottu Moge dec yián loi zargói. Faida honnán óibo? Borma hókumotor tole táki, óde óde Rohingyare zodi age accíl de ekkán meyuk raing hoiyóre, endilla gorí zodi Rohingyare ekkán alida PNA banai didde óile, óde óde Borma hókumotor tole táibo, añár zana mozin kiyólla Sinaye gorí dile hámaká Rohingyare hono aleg gorí no dibo, ekkán azadir PNA banai dibo de. Endilla óile, Borma hókumotor tole táibo, military lla faida ór. Military gile yó oinno hókumot Borma aibo, Borma faida ór, óde Bormar tole. Lekin Amerika yadde India ye, Bangladecor army ye ziyán goittó sar, Bormattú ekkuare hári loi Mogor dec banai sar de, faida honnán óibo? Hé, faida honnán óibo? Rohingyare ekkán alida Rohingya hoi mani zodi PNA banai didde óile yián faida óibo. Lekin yián musolman hísabe tará óito no dibo. Kiyólla ere fúañti, military fúañti de asé, Bormar fúañti, hoiddin goli goribo. Rohingyar ek nombor ducmon Mog ókkol. Anikka Mog ókkol. Buijjó né? Ítara honodin óito no dibo. Tóile hámaká zodi Sinaye adde Pakistane anti Jamaat Islame zodi saf dedde óile Bormare, military hókumot ók, oinno uggwá hókumot ók, saf dedde óile, hámaká Sinaye hoódde yián ówa foribó. Buzón né? Jamaat Islame saf de yián ówa foribó. Rohingyar hátottú zodi Jamaat Islam tíyaile, hámaká ói zaibo, ere fúañti Turkiyó asé. Fúañti Turkiyó asé. Turkiya, Pakistan, Jamaat Islam, ar dhákottu Sina. Ítara zodi ham yián zodi gorí aiyé óile, zalem military no mani honodin no faribó. Kiyólla Amerikaye zená goittó sar yián de asé, Bormalla beci dhoóñr nuksan óibo. Dec hári loi félai, ere Mogor dec banai dibálla sar. Yián loi óile, endilla óile Sinalla osubida. Óile Sinaye yián goittó no dibo, añár zana mozin. Mumkin incállah biiznillah, Allaye ki goré sai. Military hókumote yá inkar goillé yó, ítattú óde óde mojburan, háttattú hámaká Sinaye hoódde yián, Jamaat Islame hoódde yián mani za foribó, ar noóile Borma tukura tukura ói zaiboi. Sinalla yó hótara, Bormalla yó hótara. Sinaye yián honodin óito no dibo, añáttu yián lage. Baral, Allar hukum, incállah biiznillah, Rohingya genocide háiye de koum, zulum háiye de koum. Allaye rahám goillé Rohingyar uore, incállah biiznillah. Yián Allaye yián añáráre rahám korom gorí dibo, yián óibo de añáralla bóli kamiyabi. Zano be, añára to kucícor maze táka foribó. Kiyólla añárar murubbi ókkol sóiyi no. Añárar murubbi sóiyi no, hás gorí. Rohingya koumor murubbi sóiyi no. Etolla bóli añárattú aijja lamba thaim dóri duk fa foijjé. Genocide hái baade uddá Rohingya ekkán zominor girós kolai no faridde añárar sirif murubbi ókkol. Murubbi ókkol besa zonor zoriya. Ítarar mani hár kodom, hár muhurt, hár niyot, mani ítarar koumor besi háibolla niyot. Buzón né? Etolla bóliyore koum de asé, aijja foijjonto duk fat asé de. Sei Allar torfóttu hono zodi añárar uore, koumor uore, Rohingya koumor uore rahámot óiye, iye, ítara hono ere sibi dóri raini faribo. Buzón né? Incállah biiznillah, Allaye Rohingya koumore ekkán azadir, ekkán mani diyore Rohingya nosol nosol aiyé de inore de asé azadir zindigi goráibolla Allaye Arkanor zominor maze Allaye toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.